Merhaba arkadaşlar, ben Fesuf. Bugün sizinle beraber derslerden devam ediyoruz arkadaşlar. Nasılsınız? Sonu keyfiniz iyidir. Nitro'lu çekiyorum kendisi videolarını. Çünkü Nitro'yu daha da çok seviyorum. Hatta Nitro'yu ben çok seviyorum. Özellikle de şarkısı gayet güzel. Şarkının ismi arkadaşlar Neverland. Şimdi ben şuradan normal kutumuzu açalım bakalım. Oo, güzel sesi çıktı. Klasik. Yapışkan silindir. Çak. Vallahi güzel parçalar. Bonus videoyu izlesek mi? Şimdi izlemez. Vallahi bence izleyeyim. Neden? Çünkü güzel parçalar çıkabilir. O yüzden izleyeyim. Evet arkadaşlar, testlere çıktı. Çok kötü yapacak bir şey yok. Şimdi hemen o sinsi gövdesini buraya koyalım. Of, gayet de güzel valla. Başka yapışkan silindir var mıdır? Yok. Hatta şöyle büyükten küçüğe doğru yapalım. Tamam, her şeyimiz hazır. Şuradan bir şeylere bakalım. Yok, güzel değil. Bakalım çete savaşları ne halde? Evet, yine bitmiş. Her gün çete savaşları bitiyor. Şimdi rakipler gayet kolay. Hemen girelim. İlk rakip hemen bundan girdik. Ohohoho! Arkadaşlar ne oldu bilemezsiniz. Bunda da bir tanemiz varmış ha. Hemen 5 kupamızı aldık. Oo, gayet güçlü bir rakip. Şimdi bu gövdeden şampiyonaya girelim mi? Yoksa girmeyelim mi? Girelim bakalım hadi. Bence yükselmişlerdi. Evet, tek bir kişi yükselmiş. Şimdi. Tüh be ya. Bende de keşke böyle bir iticili kay gövdesi olsaydı güzel olurdu. Şimdi bakalım, bizde 66 adet var. Hemen açalım o zaman. Hadi Steve'in kutusu, bize güzel bir şey var. Oo, scooter alırım valla. Of, 135 elde. Tertemiz. Vallahi ben bunu çıkartırım. Alırım, buraya scooter'ımı koyarım valla. Mis gibi can da arttı. Hatta bunu da öne koyalım. 400 can olduk valla. Aynı can yaptıysa o zaman şunu şuraya koyalım. Vallahi güzel gidiyor. Şimdi ilk rakibi yeneriz bence. Hayır, bundan girmeyeceğim. Bundan girmem lazım çünkü çok güçlü. Evet, çok güzel. İkincisine de hemen bundan girelim. Aldık vallahi. Evet, buna bir tane vurabildik. Bundan da bir kere vuralım. Umarız yenersin, değil mi? Yendim. Abartma.
Adam sinsi gövdesi. Sinsi gövdesini sona bıraktığımız iyi oldu. İkinci seviye kullan, lazer ve kaya gövdesi. Çok iyi parçalar çıktı derken gayet güçlü bir rakip. O yüzden ona girmeyeceğiz. Bu lazer için değil mi? Oha. Lazer için %1 ama. Vallahi buraya değil. Ay yanlışlıkla buraya gidiyor. Vallahi ben bunu alırım, bahise koyarım. Kazanacağı belli. Koydum valla. Vallahi ben buna veriyorum. Şimdi hemen alt garaja giriş yapabiliriz artık. Katıl lan. Çok da korktum sanki. Başladık. Ah, hadi bakalım. Umarım güçlü rakipler çıkmaz. Yine girdik. Güzel gidiyoruz. Yine giriyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Şu an bizi zorlayacak bir rakip var mı? Gel lan rakip. Sen kimsin? Alman lazım. Çok iyi. Vallahi girdiğimiz iyi oldu. Oha. Ama yendik. Girdim ama kaldıracağım mı? Lanet olsun. Neyse. Oy, bir devam edelim. Oo. Vallahi girdim gitti. Yok, yenemeyeceğiz. Abi silahlar çıkmıyor ya. Böyle bir şey yaptık ama ne olur hiç. Pardon, çok merak ettim valla. Böyle yapılmış. Boş ne yapmış olduk. Hadi son girişimizi yapalım bari. Ha işte böyle zıpkını boşa gider. Vallahi böyle bence daha da güzel oldu. Oy oy. Aman.
Aa, vallahi yendik. Çok iyi. Tamam gel bakayım. Geldik bile. Çok iyi. O ne lan? Ne biçim silah be o? Bana niye öyle şeyler gelmiyor? Vallahi yendik. Ali hiçbirisi arkamıza geçemiyor. Çok iyi. Vallahi kaybettim gitti. Güçlü bir rakip. Bir de Hot Wheels arabası var onda. Eski güncellemeden kalmış galiba derken ikinci sırayız. Gayet iyi o zaman. Sonuçlara hemen bakalım. Kazanacağım belli be. Kazanacaksın. Yani görüyorsunuz. Lazer için %2 oldu arkadaşlar. Yine şun sen değil. Ulan sen değil ha bu. Evet. Hatta ben şu çifte roket koyarak bir şey yaptım. Bakalım. Haydi bakalım. Gel de arkamıza geç lan. Ne oldu bakayım? Evet bunu da aldık. Görüyorsunuz çok iyi oldu valla. Ne olacak mıyız? Maalesef ne alamadık. Oy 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 oy. Ama oynamayacak bu bizi. Bu da çok fazla vuruyor. Bunda balon var, bunu geç. Bu da çok güçlü. Bunlar ne? Balon var artık hayatta. Çok güçlü valla. Bu yeri hızlı aldı. Simo'yu da aldık, çok iyi. Hadi be. Biraz da farklı gövdelerden yapalım mı? Yok ya, yapmayalım. Sadece bir kere daha sonuca bakalım. Sonra da videoyu sonlandıralım. Gördüğünüz gibi bir tane bile vuramadı. Şans işte.